E parau rahi tō te hinu haʻari mā i teie mahana, i roto i teie nei ao. Nō te rahi o tōna faufaʻa e te mau maitaʻi rahi e mauhia ra e ana. E faʻaʻohipahia ʻōna nō te māʻa e nō te rapaʻau i te tino. E nō te hāmani i teie hinu mā, e piti huru raveraʻa, te raveraʻa ota e te raveraʻa tāraʻi. Nō tātou nei rā, e mea hau ʻaia ʻo te raveraʻa tāraʻi, ʻo tā tātou e faʻaʻohipa ʻia au i te faʻanahoraʻa e nā ʻō ra ē, tāraʻi e tāviri. Te raveraʻa tāraʻi e tāviri i te mea ʻuʻana aʻe i te ao nei. I te pae o te faʻaʻohiparaʻa moni e tōna ʻāpī, e mea maitaʻi roa ia. E hinu mā maitaʻi roa tē noaʻa ia tātou mai te mea e faʻatura tātou te pae iho ā nō te marō maitaʻi ra. E māʻiti maitaʻi tātou i te haʻari marō maitaʻi, ʻoia hoʻi te haʻari i topa i niʻa i te fenua e tei ʻohihia, ʻeiaha rā ʻo tei utuhia. E haʻamata mā te ʻana i te haʻari, e tāraʻi atu ai, ʻeiaha ia meʻumeʻu roa. Mea maitaʻi aʻe e hoʻo roa mai te tahi mātini tāraʻiraʻa uira ota haʻari, ʻia noaʻa maitaʻi ia tātou te ʻāpeʻeraʻa i te tuhaʻa faufaʻa roa, ʻoia te tāraʻiraʻa. Terā iho ā paʻi tūpaʻiraʻa mai te haʻari, e tāraʻi roa, ʻia ʻore ʻia pē, ʻaore rā ʻia hauʻa mai. E faʻatupu te reira te teiteiraʻa o te hinu, ʻia naeʻahia paʻi ia tātou te faito marō o te haʻari i niʻa i te ārea 6 e te 8 toma i niʻa i te 100. E faito maitaʻi roa ia te reira. E tano e pītaʻa roa mai te haʻari, tāpūpū e tarai roa atu ai. ʻAita ia tātou e haʻapeʻapeʻa i te parau nō te pēraʻa o te haʻari. ʻIa marō roa te haʻari, e faʻanuʻu tātou i te ʻohipa. ʻIa oti te tāviriraʻa o te haʻari, e noaʻa mai ai te ota e te hinu, tei roto atoʻa te tahi mau tauʻari paʻari. E faʻataʻoto tātou i terā hinu 15 mahana i te maoro, i roto i te tahi ʻahu, ʻia topa roa terā mau tauʻari i raro i te fāriʻi. ʻĀreʻa terā hinu mā, e tītiʻa ia tātou, nā niʻa iho i te vavai tano noa i te meʻumeʻu, nō te faʻaʻore roa i teie mau taoʻa e toetoe ra. E teatea mai ia te hinu, e te mā atoʻa hoʻi. Te tītōraʻa i roto i te mau muhina hiʻo, vaiiho atu ai te tahi vāhi mā e te marō. 100 haʻari, e 80 kiro haʻari ʻōhia e noaʻa mai ia tātou, e 6, e 8 rītera hinu mā tītiʻahia. E hinaʻarohia hōʻē tino moni papa nō teie ʻōpuaraʻa i niʻa i te faito 1,500,000 toata. Hau atu i te tauturu i te mau taʻata mau ʻōpuaraʻa, i roto i te faʻahoturaʻa i te mau faʻanahoraʻa maitaʻi a te faʻatereraʻa o te faʻaʻapu, ʻia hōroʻa i te mau manaʻo tauturu nō te māʻitiraʻa i te mau mātini, e te mau mauhaʻa nō taua ʻohipa ra e tano ʻia hoʻo mai.